Non ei fansoun, Jennifer epwe ne nom Taco Bell. You happy for me? Or you happy or you jealous? I'm just kidding. Okay, guys, we are at Taco Bell. Iei, sipwe ne kapichi nouch ei ewe chana. Sipwe ne kapichi nong non upwe Taco Bell. Sipwe ne fokkun kapichi nong non upwe Taco Bell. And I will see you guys when I receive all my food, okay? Okay, I'll be back. Ai me sinei met, ngang me chienei kei, owe tata pomio. Ai wenene wes me reirei kono kana. Iwe me iei ua wenene to pwisin pwan efeiochu ke Taco Bell. Yep. Pwe ua kan pwan pekus, ika met o? Yep. O, sa karap, eh? Ise pwan pekus ren peti mwo. Oko. Me. I deserve Taco Bell. Ere ret, e deserve Taco Bell, ene ti e chok toroun. Ere pwan reirei. E chok toroun akkewe ik nge a menemen. Ai wenenen. Wait, hold on. Okay, we got the package. Here you go. Wait, ai pwe ne mongo no kana. Ika met o? Yep. What this? We are about to eat. Wano kobo. O, sipwe chok. Yes, strawberries. Iei, sipwe ne suki anach kei. Eura nge, kepwe winneni 500 chana. Iwe, eura nge 500 chana. Wano. So, iwe iei, sipwe ne mongo tacos. Tacos ien. Mamat men. Emwik. Ninau. Apa yun? Ese ko pwan imwik. Sapaku. Maka met me. Ewe kiri wa. Kamoga. Sipwe kan ura me ewe kasine ewe kiri wa. Taka. Taka. Ai, tengena sina. Surai nengeni suke. A winiti. Okasi taka. Ina. Nge ach fokkun eni chok esakke taka. Give me the straw. Taka wesesen. Memesei. Iwe ene ach ne mokkuni. Iwe ba. Me pak, me pasapa. Ura tapuren. Ameten. Mongo no ke fansoun ika met. Ngang ekkana sato. Is mention no. What's up, boy? Pweni no sato. This is not there. That's the lady. Pwan ina met. Me pwan wor och nge ai se pwongeta sineita. Ana ai wor tereni ai chok. Number 7. The one next to the wall. Ana ai wor tereni. Aka, which one you want? You know the one next to the wall? The red color? Kameto. Iwe usun mesemesenen. Burrito? Iwe upwene. Awewe. Ua ngeni ena man. Ua pwan kawene och. Soposopono. Wesewesetono. No, you can. Iwe, iwe och. Masouen och. Sugar. Cheese. Wifi tekemen. Burrito. Oh. Fakkun met. Lemik. Met pwan ia. Ora. Wesewesen ammat. Okay, so pwisin an sia, wa. Yeah. Epwe kapwari. Mogorapu. Ese kafe anyak. Mare. Nka kaka mo ke sakkun. Ete pwe fakkun epipi ochuk, eh? Pwe ka pipi. Seni 10. Seni 5. Nge esap pwan nus mwen. Nka meto. Where's mine? Weye. Sipwene upok. Ewe sokkun. Kana mo ra ka totto mange kani fetik. Nge ina ewe nene saro nge kok. Wesewesen marisi ei. Ewe nene chirora meinisin. Ewe sokkun a. Sise pwan ia ka. Ai me kewe, pik kewe men, kewe menitiu. Sipwe mai ura snow rikon, eh? Iwe, sise pwan ereni snow rikon. Ika meinisin, kan chok pwan urumot. Kan chok pwan apwapwa. Ai, sipwe sara. Yeah. And this one? Okay. Oh, yeah, yeah. Kinisou, aua. Ika met. Kinisou poun Sapat. Is this really important? I'm gonna throw it away. It's okay. Kinisou ngenikemi. Ika met. And thanks to you for buying us tacos. Sipwe ne pwan ina fesen. Kinisou pun a pwan wesach. Program. They got both. Wait, because we're gonna go children's one. Whose car is that? But, kinisou. Kinisou, kinisou. Pore, pore ta. Wait, what's that? Oh. Oh, e Martin. Angei mi Martin. Where is it? Over there? Iei epek. Yeah. Mira. Oh. Hey. Tara. Thank you guys for watching my videos. This video, that video. Please don't forget to subscribe my channel. Tiki na subscribe button. Ika ke tiki, ara ke kepwe sign in, log in won email, Gmail, YouTube account, please do so. So we can have a lot of people. A lot of people on our channel. Kamet. Ousipwe kaeo fengen, asos fengen, kon fengen, mefi fengen, pwapwa fengen, ennet fengen. Okay. Bye guys. Thank you guys once again. And always, kinisou chapur, nepwong annim, o nepwon.